5 minute chenglo, pito kangpu thulo. Hi friends, आप लोग कैसे हो? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं भी ठीक हूँ। मैं भी आजकल बहुत ठीक ठाक हूँ, लेकिन आजकल वीडियो बनाने के लिए कुछ टाइम नहीं मिला था, इसीलिए ऐसा वैसा वीडियो आप बना रहे। आप जो भी मैं वीडियो बनाता, आप लोग देखते रहना। Te don marli atum, neli non ajar video bonai apor dele jao lasi neli photo soto pini ason video si pini taurelo. Lasi jo lapu alam le nangtum dang lang dun bom jo. Neli non veke han jo. Han atum nangpaklangpo de don marli atum. Chumi si neli than ke. Nanglitum ke than ke tengah tengah neli tin jup lem de don marli atum. Nangpaklangpo de han lang dun. Don marli atum, neli ason chiningri do, lake nanglitum neli channel nanglitum si akimi lang te nangli channel like pi tha, lapen subscribe pi tha, te pu arai na bell icon do, bell icon na bell tha, lapen nanglitum neli video kecheng pen jun lang thor tha. Lasi nanglitum aphan neli chiningri iklo, nanglitum video skip ke pin pen neli video kecheng pen jun nanglitum lang thor tha, neli PPC nanglitum nangpaklang ma, nanglitum pabeng hai te nanglitum nang lang dep nanglitum kanghon pen kajinso pen Hare Krishna amen pen nanglitum neli video kelang pajut thor de don marli atum. Jo don marli atum jo. Bok bok pen. Kiri ok. Kiri amen. Kiri amen. Kiri ok akreng he don marli atum. Bang bang pulo ok kler bok pu he. Lalo to ok kreng na. Tasty o, ok kler bok kali. Jo big ya ekdom. Nelitum la cholom ok oi thu chubidun kom se kom tema kethom phli dui. La bang non non mang la lok si chupo jo. Men thunam ni pin ma. Men thunam ni tani tum chiklo jon thom jon phli dolo la. So lok si chulo. Non tema isi vel. Tumi oi don marli atum diya. Ase ekdom iri chinjo lem dera don marli atum lake. Non kedip lo. Dip et pen ate non 5 minute bak te ingpupo. 5 minute chenglo, pito kangpu thulo. Oh, na ekdom pachini ite na break. Break lo sa ta pinang po ithina ta break, ithina ta ithina ta. Break lo sa pinang pasto re re ko don marli atum. Tam thelo don marli atum chumi break lo. Ko non ko dip te nang elo. Ke non abang ke dhania jokpo non abang ke. Dhania pen nang pruplung aphan don marli atum abang ke. Ke dhania lo. Dhania jok tanglo, ke dhania ta ekan son ingvoi nangpo. Pachimilai nangpo, son ingvoi. Pachimilai nangpo, kosok di tutu nangpo lam soda. Sorry, it's DJ.